Habayeho umurimyi yari afise indogobwa yakunda cane. Icatuma ayikunda nuko yamufasha akazi kenshi. Avuye mu mirima niyo yamutwaza ivyo yimbuye, agiye gusuma niyo yamutwaza ivyo yasumye, agiye kugurisha niyo yamutwaza ivyo agiye kugurisha, eka yarayikunda cane. Umusi umwe bari mu mirima, sinzi ukuntu umurimyi yasamariye mu murima, hama ya ndogobwa ica inyerera igwa mu kinogo. Wa murimyi aza yumva iriko iratakamba ikoma akaruru isaba ubutabazi. Agiye kuraba aca asanga yakorokeye mu runogo rurerure cane. Wa murimyi yumva agize ubwoba bwinshi aca yirukankira kurondera imigozi kugira ngo arabe yuko yoyikwega, ariko vyose biba impfabusa. Uwo murimyi abuze uko agira, yaciye yirukankira ku gasagara kari kamwegereye, ahamagara abantu ngo nibaze kumufasha. Bose baragerageza ariko biba ivy'impfabusa. Hama bagerageje rwose, umugabo umwe aca avuga ati: "Nyakubahwa, iyo ndogobwa nakare irashaje, yireke yigendere, yireke iruhuke amahoro." Wa murimyi aranka kuvyemera, ahubwo aca ababwira ati: "Nukuri ndabasavye musubire mugerageze, muyikureyo." Baragerageza n'ubundi, ariko n'ubundi biba ivy'impfabusa. Hanyuma wa mugabo arasubira aramubwira ati: "Erega nta bundi buhinga buhari, nta bundi buryo tuza gukoresha, atari ukuyireka yigendere." Wa murimyi abuze uko agira aca avuga ati: "Nta kundi." Hama baca bazana ibipahu batangura kuyifurira ari nzima. Ya ndogobwa ibibonye, umutima urasimba, ica itangura kuboroga, itakamba, isaba yuko batoyifurira. Ariko ba bagabo baguma bayifurira bashaka kuyihamba ari nzima. Hanyuma mu gihe yariko iratera induru irira ikoma akaruru, yagize iciyumviro ica ihagarika kurira. Abari hejuru bariko barayifurira nabo barakanguka ati: "Tubokweretse gutakamba, ivyo vyoba ari biki?" Hanyuma baravyirengagiza baca bakomeza kuyifurira. Mugabo kuri uwo mwanya, mu gihe baba bariko barayora ivu bariterera mu kinogo, ivu ryakorokera mu mugongo w'indogobwa, yaca iryikunkumura hama rigaca rija munsi y'ibinono vyayo. Bakomeje gukora uko, nayo iguma ikora uko, uko babigira, uko ivu ryaba ryinshi, ya ndogobwa nayo yaguma iryurirako, iguma iduga gake gake. Uko babikora, ya ndogobwa yararyikunkumura rikaja munsi y'ibinono, hama igaca iryurirako ikaguma iduga buke buke. Haciye isaha bariko barakora ivyo bintu, bagiye babona ya ndogobwa bareha, kuko rya vu ryaruzuye ca kinogo, ya ndogobwa iguma iryurirako buke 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 paka ivuyeyo. Abari aho bose baratangara bagwa mu gahundo. Wa murimyi n'amarira menshi aca aragenda arayihobera ayigwa mu nda. Kuva uwo musi abantu bagiye barayivuga amazina, bavuga ubutwari n'ubukerebutsi bw'iyo ndogobwa. Icigwa rero dukura muri ino nkuru ni ikihe? Ngaha mu buzima umuntu ahura na vyinshi. Mu buzima uhura n'ibibazo bishaka kugufurira uri muzima, ariko uba ufise amahitamwo abiri: kwemera ivyo bibazo bikaguhamba uri muzima, canke kwemera ivyo bibazo bikakuduza bikakugeza kure. Mwakoze kubana natwe. Nimba ukeneye izindi nkuru nziza z'ubuzima, inkuru zifise inyigisho umuntu ashobora kwigirako, kanda kuri subscribe, hama imisi yose tuzoza turacisha ku biganiro, kandi ntuzokwicuza ku nkuru tuzosanga kuri ino channel. Ni inkuru z'ubuzima zigisha zifise akamaro kenshi. Sawa sawa, murakoze.